Бур ӵукнаен, студиын Татьяна Трофимова, тодмато шаерысь иворъёсын. Элькунамы чагыр эстӥськон вылын ужась автобусъёсты вайизы. Выль техника Удмуртие мерлыко транспортэз газ вылэ выжтон проект улсын вуиз. Та ужлы федерал бюджетысь 100 миллион манет пала коньдон висъямын. Проект котырын куазьлэсь чылкытлыксэ утьыны юрттоз. Чагыр эстӥськон вылэ потса, омыре ӧжытгес кырсь суретъёс сюрозы. Газ вылын ужась автобусъёс коньдонэз но шыръялозы. Туннэ нуналлы метан бензинлэсь куинь поллы дунтэмгес. Выль техника быдэсак чагыр эстӥськон вылын ветлон понна лэсьтэмын. Матысь дыре таӵе автобусъёс элькунысьтымы мукет каръёсы вуозы. Проект улсын 2017-тӥ арлы Удмуртиысь 40 процент автобусъёс метан вылэ поттыны чакламын. Бӧрысь выжтозы гурт но коммунальной юрттэт сётӥсь техникаез. Шаерысьтымы школаосты йылпумъясьёс Удмуртиын юнматэм дышетсконын азинсконъёс понна зарни медальёс басьтӥзы. Туэ 350-лэсь ятыр егитъёс школазэс витьёслы гинэ йылпумъязы. Соосты сӥлы каризы Ижкарысь драмая ӟуч театрын. Празднике ӧтемын вал ёросъёсысь но каръёсысь медалистъёс, анай-атайёс но дышетӥсьёс. Визьмо, чебер но спортын усто. Игра ёросысь Дарина Лекомцева дыр шедьтылӥз дышетскыны но, спортын быгатонлыкъёссэ волятыны но. Аслыз оскытэк зарни медаль ӧй басьтысал. Секыт сётскиз дасялы та зарни медаль спортэн со, потому что герӟаськемын вал зол. На сборы трос ветлылӥз, Удмуртилэн сборнояз пыре со по лыжному спорту. Выриз туж трос, туж трос ужаз. Шаркан ёросысь Артём Шкляев азьын но ӧсъёс паськыт усьтӥсько. Зарни медалист улонзэ экономика удысэн герӟаны малпа. Со аслаз кыӵе малпанъёсыз вань, мон малпасько, это, быгатоз дальше дышетскыны. Ну, кыӵе удыс быръиз, мон соин соглаш луо. Мон школае мыныкум ик, мама малпан пыртӥз мыным, умой дышетсконо шуыса. Ваньзэ лэсьтӥз но тӥни пӧрмиз. Мон школаын тужгес но обществознание но технология предметъёсты яратӥсько вал, но математикаез но. Малы ке шуоно, отын йыр умойгес ужа. Школазэс зарни медален йылпумъям егитъёс туэ шумпотто. Миым сярысь вылӥ данъетэн пусъемъёс 80-лы тросгес. Туэ выпускникъёс озьы ик умоесь тодон-валанъёссэс возьмато огъя кун экзаменъёсын но. Празднике люкаськемъёс пӧлын вал та эскеронъёсын 100 балл люкамъёс но. Табере соосты возьмало выль вормонъёс. Валтӥсез мед луоз шаерлы но кунлы пайда ваён. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Соин ӵош дышетон удысын шугъяськытӥсь юанъёс но трос. Шаерысь школаосын ужась дышетӥсьёс пӧлысь 14 процентэз пенсионеръёс. Бадӟым люкетэз 35 ареслэсь тросгес ӧнерчиос. Озьы бере, та удыс туж кулэяське егитъёслы, вераз дышетонъя но тодосъя министр Андрей Кузнецов. Та дырлы элькунысь школаосын 2000 котыр егит дышетӥсьёс ужало, со туж ӧжыт. Уг тырмо ӧнерчиос математика, англи кыл тодметъёсъя, покчи классъёсты дышетӥсьёс. Педагогъёсты дасясь вузъёслэн но ссузъёслэн ӧвӧл луонлыксы школаосы но нылпи садъёсы тырмыт ӧнерчиосты келяны. Озьы вуоно арлы кулэяськон 933 педагог, нош дышетон учреждениос кутыны быгато 487 муртэ гинэ. Соос но ӧнер басьтэмзы бере уг дырто дышетон удысэ мыныны. Статистика вера, 30 процентэз школаысь ог куинь ар ортчыса кошко. Алнаш ёросын улӥсь кышномурт алимент тырымтэез понна толэзь ӵоже дорысьтыз потатэк улоно луиз. Таӵе судлэсь пуктэмзэ эскеризы нимысьтыз браслет пыр. Кышномурт нылпиезлы 800 сюрс манет пунэме кылем. Алиментъёсты тырымтэ понна со пегам полицейскойёслэсь но суд приставъёслэсь но. Али судлэн мукетыз пуктэтыз дась: кышномурт тямыс толэзь ӵоже ужаны келямын луоз. Уждунэзлэн 10 процентэз кунлы мыноз. Ижкарын кык вытрезвительёс усьтэмын луозы. Одӥгез Индустриальной, мукетыз Октябрьской ёросын. Ужъёслэн бадӟым люкетсы быдэстэмын ни, кылиз на юртэз выльдыны. Та иворез шараязы наркотикъёсын нюръяськонъя комиссиын. Озьы ик вераськон мынӥз наркологической службалэн ужамез сярысь. Тазалыкез утёнъя министерство та арез азьланяз азинтыны малпа. Туала эмтӥрлыкен узырмытыны, тамак кыскисьёслы юрттон понна кабинетъёс усьтыны. Нимысьтыз та аръя дышетэмын луозы 30 ӧнерчиос. Вань ужъёс быдэстэмын луыны кулэ 2016-тӥ арозь. Соку рос-прос юрттэт сётыны луоз наркотикъёсын улонзэс герӟам муртъёслы. Али со сётӥське 800 муртлы, нош кулэяськисьёс 2000-лэсь ятыр. Ар пумозь котькуд ёросэ тазалыкез эскеронъя мобильной комплекс вуылоз. Та арня вискын со Каракулиноын ужа. Эмчиос 300 пала нылпиосты чаклазы, тросэз нырысетӥ классэ мынӥсь пиналъёс. Мобильной комплексын УЗИ аппарат, электрокардиограф но экспресс-лаборатория тупатэмын. Тазалыкез педиатр, окулист, лор-врач, ортопед, хирург эскере. Каракулиноын эмчиос арня ӵоже ужалозы. Собере соосты возьмало Играын, Дэбесын, Кезын но Глазов ёросын. Та дырлы вань муниципал кылдытэтъёс куриськон сётӥзы ини. Самара улосвылын азьланьтӥське Приволжск федерал округысь егитъёслэн «Иволга» форумзы. Туэ отчы Китайысь но студентъёс пырисько. Огъя 2000-лэсь трос егитъёс асьсэлэсь проектъёссэс ӵекто. Соос пӧлысь 40-эз гинэ 30 сюрс манетозь грант утыны быгатоз. Удмуртиысь форуме 90 нылъёс но пиос мынэмын. Соос пӧлын «Мынам Удмуртие» телекомпаниысь корреспондент Вероника Ваулина. Кызьы ортче «Иволга» форум, кыӵе проектъёсын паймыто егитъёс, пыр-поч дасям сюжетамы. 这个我看一下啊，работа，工作，工作，это уж， уж，уж。 Дорога 是马路的意思。Это сюрес. Китайысь вуэм студентъёс удмурт кылын тодматско. Кыл писпу Вероника Ваулиналэн малпам проектэз. Тужгес вӧлмем удмурт кылъёс одӥг интые бичамын. Писпулэсь куаръёссэ бергатыса, кылъёсты дышетыны луэ. Шунды ӝужан палась вуэм егитъёс сое эскеризы ини, удмурт кыл нылъёслы капчиен сётӥськиз. Анай — это мама, атай — это папа. Я тебя люблю — это мон яратӥсько тонэ. Звезда — это кизили. Очень интересно. Я тоже хочу изучать удмуртский язык, если у меня есть возможность. Удмуртиысь 90 егитъёс пӧлысь «Иволга» форумлэн федерал люкетаз потӥзы 16-ез гинэ. Соос пӧлын Александр Бляблес, студент но мувӧй поттон удысысь егит ӧнерчи. Пияшлэн сюлмыз висись чагыр эстӥськонэз пайдатэк сутэм пумысен. Мувӧйез кыскыку, гумыосы газ люкаське. Сутэм интые Саша сое эстӥськонлы пӧрмытыны ӵектэ. Наши нефтяники во время нефтегазодобычи вот этот вот попутный нефтяной газ, по большому счёту, попросту сжигают на факелах. Это связано, во-первых, с неразвитой инфраструктурой, ну, со сложностью его использования. Поэтому в Российской академии наук, где я, собственно, и учусь, был создан аппарат по конденсации именно этого газа. Спорт, политика, гурт удысэз азинтон, мерлыко ужъёс, пӧртэм удысъёсъя проектъёссэс экспертъёс азьын возьматэм сяна, егитъёс пӧртэм пайдалыко пумиськонъёсы пыриськыны быгато. Соос понна тодмо политикъёсын но ужбергатӥсьёсын мастер-классъёс радъясько, визьсынанъёс, шудонъёс ортчыло. Ужпумы сыӵе: егитъёс мед быгатозы асьсэлэсь проектсэс умой возьматыны, мед шедьтозы асьсэлэсь эшъёс, мед шедьтозы асьсэлы мар ке вильзэ, умойзэ, но азьланяз мед ваньмыз соос, мар татысь соос шедьтӥзы, азьланяз соослы мед кулэ луоз улоназы но ужазы. Россиысь но кунгож сьӧрысь вуэм куноосты ас проектъёсынызы тодматыны дырзы егитъёслэн вань на. «Иволга» форум эшшо куинь нунал ӵоже ужалоз на. Пётр Пушкин, Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дыр понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын мон тӥледыз тодмато ӝыт ог дышем дыре. Пумиськытозь.